tweede Poat äwa Gloowen to räden. Un soo, dan reed wie moodich doafäa. Oh jo, gaunz rajcht. Ekj docht, ekj wudd een kjlien bät vetalen, wie sent hia en Texas, Menschen interessieet Texas sea. Ekj sie von twee Städen, wua Menschen emma sea interessieet, eent es Texas un eent es Canada, wan ekj irjentwua Airport sie, daut jeft emma een Vetal un dee doonen Froagen dan. Ekj wudd gaunz kort veleicht een kjlien bät Spos vetalen von Texas. Dis Maun haft een Frint en Canada. Un foat hee dän, sajcht hee, hee well am mol waut wiesen, waut wie en Texas nich haben, waut doch jrata wia en Canada aus hia. Un dan nämen see, nemt hee dän no Niagara Falls un sajcht hee, hia en Texas soone Staut, soone groote Staut. Dan sajcht hee, no, oba hee kjant een Plumber, waut daut kaun fixen. Soo, dee wia doch noch een bät no. Jo, soo, jo. Du, wua de Wota schält, een Plumber, daut es eena, wäa Wota fixen deit. Jo. Wotaleitungen fixen deit, jo. Dit es jinkj mie, waut wie mol no Colorado foaren un wie sent en de Wotafaulen, nä? Un mie jankat daut nopp to gonen un daut no to foljen, seenen wua de Barm jeit, von wua daut häakjemt. Un oba dee wieren aula wäajen Signs, daut ekj kunn han gonen. Jo, soo, jo. Haft uk met äwa Gloowen to doonen, jo, nich? Jo. Soo, jo, de tweede Poat, äwa Gloowen. Waut wia de Jedanke? Okay. Jo, soo, ekj well noch eemol daut wadaholen, daut wie weeten, von waut wie räden dan. Äwa Gloowen es irjentwaut, waut wie jleewen dan, waut bowa en Gloowen mott sennen aun waut Gott sien Wuat lieren deit, ooda Woarheiten, Werkjlichkjeit, Woarheiten. Bloos Dinja, waut doa bloos, wua entwäda de Vestaunt, onse Jedanken nämen ons doa nenn, ooda daut kaun soogoa doa de Krauft von de beese Jeista ooda de Krauft von de diestre Welt, daut dee doa irjentwua bie kjemt. Soo, daut es eemol waut äwa Gloowen es. Ekj see daut väl, daut Menschen haben äwa Gloowen. Ekj sie mie gaunz secha, daut ekj hab soogoa uk noch, ekj schauf doa emma aun, wan ekj daut irjentwua moakjen doo, daut ekj irjentwua waut hab, dan fang ekj aun to sieekjen, hey, waut kaun ekj fa Woarheit finjen en dit. Oba almost daut es waut äwa Gloowen es, un ekj well noch eemol wada sajen, ekj denkj, daut wie wudden ons aula eenich sennen äwa Galata 5:20, wua daut sajcht, daut wie sellen nich met Zaubarie to doonen haben. Un nu wudd ekj jlikj eemol Johanes Kapitel 8 un Varsch 31 doabie to nämen, wäajens dit es waut aum gonen deit. Jesus kjeem nich no Ieed un storf aum Kjriez, daut wie noch emma sullen jebungen sennen aun Dinja, waut ons toom Schoden doonen. Mie interessieet daut sea, wan wie Gott sien Wuat vestonen dan. Wan daut Gott sien Wuat sajcht, doo dit, un daut aundre Mol sajcht daut, doo dit nich, daut haft emma nich, haft niemols to doonen met daut hee well ons frie wajchnämen, krakjt daut Jäajendeel. Hee well haben, wie sellen daut goot haben. Un soo es daut uk met dit. Met Dinja, waut ons binjen doonen, dee doonen ons, dan sent wie nich frie. Johanes 8:31. Wua steit daut mol läsen? 38, 31, 32. Daut sajcht: Nu säd Jesus to de Juden, dee am jejleeft hauden: Wan jie en mienen Nomen bliewen, soo sent jie woarhauftich miene Jinja. Un jie woaren de Woarheit erkjanen, un de Woarheit woat junt frie moaken. Okay, soo wan wie von nieem jebuaren sent, waut es de Wadajebuat? De Wadajebuat es, wan de Heilje Jeist en ons nentrakjen deit. Un de Heilje Jeist, dee en Johanes Kapitel 16 nu, dee deit de Welt vemonen äwa Sind, Jerecht un Jerajchtichkjeit. Un fa de Christen, fuaz doa hinjaraun sajcht hee, to de Christen woat de Heilje Jeist een Treesta sennen, un hee woat ons en aule Woarheit nenleiden. Un wan wie met Äwagloowen irjentwaut to doonen haben, de Wajch fa toom frie woaren von daut es de Woarheit weeten. Daut sajcht hia, jie woaren, sajcht, Enjelsch sajcht hee, "You shall know the truth", jie woaren de Woarheit weeten. Daut haft to doonen met, wie doonen daut Wuat Gottes läsen, wie haben met aundre Christen to doonen, waut uk daut Wuat Gottes läsen doonen, dan kjrie wie de Woarheit. Un dan sajcht hee, un jie woaren frie woaren. Daut es nich, daut sajcht hee nich, veleicht kjenn jie frie woaren, oba jie woaren frie woaren. Un wan wie opphieren met Bibel läsen, un wie doonen nich opp iernst ons daut noseenen, un irjentwäa sajcht ons, dit es Zaubarie, un wie vestrieden daut bloos, un wie wellen daut bloos nich soo haben, wiels mie es dit dan wada too väl wieet, ekj sie too sea jebungen aun daut, daut ekj nich frie kaun woaren von daut, doawäajen kjenn wie nich frie woaren. Oba Gott haft jeplont, daut wie sullen frie sennen. Daut es waut ekj meen. Jie woaren de Woarheit weeten un de Woarheit woat junt frie moaken. Ekj jleich daut soo sea en dit Poat. Un besonda waut du doa soo rut drekjst. Wie woaren, nich veleicht. Un Ekj denkj soo emma wada aun, emma wan ekj dit hia, dan denkj ekj aun Jesaja 54, okay, soo Varsch 9 un 10, okay, wua dee sajcht, miene Jedanken sent soo väl hecha aus de Himmel hecha es aus de Ieed, aus june Jedanken. Wan dee sajcht, jie woaren frie woaren, daut meent, du kjeemst frie woaren. Wäajen dee woat ons nich waut oppjäwen, waut wie nich kjennen. Un soo, wan dee sajcht, dit kaust du, daut meent soo väl. Jo, jo. Absolut. Jo, daut es de gaunze Trubbel, wan wie denkjen, wie woaren nich. Ekj jleew, too väl von ons, wie woaren meist boolt trigj no disen Thema komen, oba ekj jleew, too väl von ons loten onse Jedanken, wie denkjen nich, daut onse Jedanken jeit to endren. Wie haben een Dach, een Wajch jelieet to denkjen, wie denkjen soo daut un denkjen soo daut mott et emma sennen. Un daut es nich onbedinjt Woarheit. Een Mensch, waut sikj irjentwaut sea dietlich moakt, daut kjricht dit, waut du brucken deist wäajen de Pell. Dee haud sikj daut soo dietlich jemoakt, daut Jesus daut. Un ekj denkj, daut wie kjennen Christus daut met aules woaren dan. Un oba wan wie von nieem jebuaren sent, wie läsen Gott, daut well ekj sea, well ekj nu noch eemol sea betonen. Irjentwäa, waut hia es, daut Wuat Gottes, daut es de Krauft bennen, daut es eene sea, sea groote Krauft bennen, un daut Wuat Gottes läsen un daut jleewen. Un daut, waut de Jinja bäden, daut sell wie uk dan noch mol tweschen bäden. Herr, halp mie met mien Ongloowen. Herr, halp mie, dien Wuat, dien Woarheit to vestonen. Herr, halp mie, toom daut Licht loten en aule Akjen un von mien Hoat un miene Jedanken aunkomen. De Soton met siene Macht, daut es de Welt von Diestanis. Un ons himmlische Voda, daut Wuat Gottes, daut es de Welt von Licht un Läwen. Daut woascht aulawäajen seenen. Een Mensch, waut doa en Christus Jesus es un es bie de Sach un lat sikj daut nich trigjhoolen, dee Dach em Läwen, dee haft een Senn em Läwen, un dee, waut nich haft, dee haft nich een Senn, dee sajcht, fa waut läw ekj? Oba eemol trigj no disen Punkt hia. Eent von de Dinja, waut ekj wudd jlikjen opptohäwen, es, doa sent noch mol Menschen, wan eena sajcht, na, daut es Hobberie. Dan sajen see, na, daut schauft. Daut schauft, daut hab ekj utjefungen. Ekj deed mol met eenen toop schaufen, en Lubbock, wie deeden Telefondrot lajen, daut wia noch de Joaren, waut de AT&T äare Drot aulawäajen en Menschen äare backyards, ooda wua emma see wieren, dee deeden met een poa Iesastamen, deeden sikj de Ruaren säajen. Oh, jo. Un hee hilt sikj fa een Christ, un dan säd ekj to am, ekj säd, daut es Hobberie, waut du deist. Sajcht hee, no. Un dan jeef hee mie de Stam un sajcht hee, kjikj mol, ekj deed hia daut äwagonen, de Jäajent hilt nich doa ut. Un dan deed ekj de Räden no Spanien. Daut haft doamet to doonen, aus ekj de Krauft aun mie leet schaufen. Daut wia nich doamet to doonen, aus daut schaufen deed ooda nich. Dit es een groota Fäla, waut Christen moaken, wan see sajen, ah, daut es nuscht, daut schauft nich. Jo, daut schauft. Oba een Kjint Gottes saul nich deelnämen von de Krauft von Diestanis. De Krauft von Diestanis es doa, toom ons een Sklow nämen. Un de Krauft vom Licht, waut von Jesus kjemt, dee es de, toom ons frie nämen. Woo frie? Frie, daut ekj jeloten sie, ekj sie nich emma jestrest, ekj hab nich emma schwoa met aules. Gott haft daut jeplont, daut wie sellen frie sennen. Soo, de gaunze Sach von Menschen sajen, de Krauft es, weetst du, daut interessaunte Dinkj wia met disen, waut mie de Stam jeef, dee schaufen woat, dän Bosbach, dän Oaja doa. Un dan growen wie de Rua doafäa, un doa, hee sajcht, daut Rua wia doa, un dan wia doa een PVC-Rua. Un waut haft een PVC, een Plastikrua met een poa Iesastamen, scientifically, daut es kjeene Krauft doa. Bie am schauft daut, bie mie schauft daut nich. Un daut haft to doonen met, aus wie daut erlauben. Aus hee een Christ wia ooda nich, daut weet ekj nich. Nä, hee haud nich sea väl Frucht, hee wia sea jebungen aun mearere substances, hee wia sea vebungen aun Schmeekjen, un ekj denkj uk, daut wia mea, ekj denkj uk, fa mie haud hee nich een sea kloara Zeichnis, daut hee een Kjint Gottes wia. Soo, ekj well doa nich really nengonen, oba waut ekj well rutbrinjen, es, wie moaken een Fäla, wan wie sajen, daut doa es nich eene Krauft un doa es eene Krauft. De Soton haft uk eene Krauft. Sea kjlien kjemt de Krauft Gottes, oba doa es eene Krauft. Un ekj denkj, doa kjenn wie nu oppaussen, daut wie aus Kjinja Gottes nich bie de Krauft deelnämen dan, waut met aule Sorten to doonen haft. Jo, ekj stemm doa gaunz met aun. Un ekj hab krakjt dit uk mol jeprooft. Ekj deed uk, un ekj weet, wua uk von dise Sied, ekj jleew doa soo aun. Un dan schauft daut. Oba ekj weet daut, wan, daut es foaken, wan wie daut nich vestonen, wan wie läajen. Un ekj hab foaken jesajcht, ekj vesto soo sea to läajen, daut ekj jleew mie daut selfst. Un dit es een Dinkj, wua ekj een Fäla hab, un ekj jleew daut. Dan denkj ekj, wua een gaunz kjlien bät, ekj durf dee soon bät miene Haunt moven, ooda met de Finjasch, un dan oabeid de Stam. Un ekj jleew, krakjt daut Poat. Dan derch daut see daut jleewen, oh jo, ekj jleew, hia soo woat et sennen. Un oba meist emma haben dee daut aul een bät jesajcht, woo daut es, ooda soo, dan haben see dän deepren Gloowen, dan doonen see daut. Oba ekj haud mol een Beläfnis, wia met Spaunische. Un dee jleewden, un jie sajen daut see, un hia haben wie nich mea von dit verhäa jerät. Oba dee jleewden aun daut hee sach, oba beese Jeista es doa. Oba eent haustich dan wia irjentwaut un dan sach hee daut doa. Dan säd ekj to dän, hia mol opp met Tiet, ekj kjikj von soone Dinja. Un hia mol opp met doa jleewen, waut doa emma passieren. Ekj säd, ekj haud doa aun jejleeft, dan sach ekj uk Dinja. Dan wort ekj derch Christus kjeem, un ekj aun am jleewd, un dan jleew ekj doa aun. Un dan deed et nich. Un ekj jleew uk, aus Onjleewende, daut kjennen wie, daut es soo, jo, de Fient, daut dee proowt dee soo to jeriepen, daut dee daut seenen. Oba fa ons aus Kjinja Gottes, wan wie nich von Gloowen haben, dan soo väl wichtje Dinja. Un oba, soo hast du uk Krankheit. Dus, daut sent dise Dinja. Wie haben soo sea grooten Gloowen aun Dinja, daut wie derch daut daut Wuat Gottes vejäten. Soo es fa mie schwoa. Oba mie deit daut soo Koppwee. Mie deit emma Koppwee. Du jleefst die daut soo sea, ooda ekj kaun bloos nich mea schlopen. Ekj kaun nich mea schlopen. Ekj weet noch, waut wie ons von Aunfank befrieden. Miene Fru, dee wia uk emma soo jewant aun Schloppellen, bro. Dan befrieden wie ons un dan, un ekj wia gaunz jäajen. Dan säd ekj, nu sent wie doa, ekj kaun nich mea Schloppellen. Dan säd see, ekj woa nich schlopen kjennen. Ekj woa nich eemol schlopen kjennen, daut schauft nich. Ekj säd, oh jo, du woascht kjennen. Oba jleew mie, wie woaren doafäa bäden, daut woat schaufen. No, ekj sie mie gaunz secha, ekj woa dise Nacht nich schlopen. Un doano haud ekj schon opp, jinkj no de Badstow, un dan sach ekj miene scheene Fru, dee schloopt soo scheen. Un ekj kjikj, un mie jeef daut bloos eene Freid, soo scheen es to schloopen. Oba ekj docht, du sie nich mol aun. Zemorjes dan wort wie opp sennen, dan säd see, ekj hab nich een bät jeschlopen, ekj hab nich eemol de Uagen toojemacht. Dan säd ekj, woascht du aun, daut ekj no de Badstow jinkj? Jo. Ekj wia no de Badstow jegonen. No, daut jleew ekj die nich, jo? Un dan säd ekj, hia opp, wan du jleefst, daut du nich kaust schlopen, dan woascht du kjennen. Un ekj kunn. Un ekj haud daut selfst aus daut beläft. Un ekj soo jleew ekj, daut fält mie emma jleewen, dee sent emma krank, emma krank, ooda rannen aus doot, daut daut denkjt un soo jleew ekj. En 2. Korinta Kapitel 10, wie woaren nu nich han sennen, wie faulen ver, nu bloos bie, doa sajcht daut, daut de Jewäaren von Krauft, waut wie haben, dee sent majchtich toom dolrieten. Un dan brukt hee daut Wuat, opp Enjlisch brukt hee daut Wuat strongholds, un opp Enjlisch, opp Plautdietsch brukt hee, Huachdietsch brukt hee daut Wuat Befestigung, daut sent soone Dinja. Un eenjemol dan soone Dinja soo sea doa, daut woat nämen, daut wie doa nich los von kjennen. Jo. Un daut es een Dinkj, waut aul mea Tiet brukt, om äwakomen. Jo. Un dan sell wie noch mol faust em Läwen. Daut sajcht, wie Jesus säd, daut hee bie eene Städ haud met beese Jeista rutdriewen to doonen, un dan kunnen de Jinja daut nich, dan wullen dee weeten, wuarom nich. Dan sajcht hee, dise komen bloos rut met Fausten un Bäden. Doa mott wie uk lieren, doa sent Dinja, wua wan daut nich bloos fuaz passieet, dan mott wie nich fuaz oppjäwen, dan mott wie fausten un bäden. Un dan, wan wie jefaust un jebät haben, un daut dan noch nich es, dan mott wie eefach nom Dokta foaren, sajen, waut es hia, kaun waut oajch sennen, jo, oba wie weeten, Menschen woaren krank. Daut es een Poat vom Läwen, ekj sie mie gaunz secha. Un ekj well hia oppaussen, ekj well boamhoatich sennen met irjentwäm, waut eene Krankheit haft. Väle Mol, jo, ekj hab Famielje, waut dan krank es, un dan sajen aundre, nä, daut es bloos wäajen Sind. Un daut es, dee jrämt sikj aul, wäajen hee haft aules derchjesocht, waut hee weet, un daut es soo. Menschen sent krank, daut es eemol, wie motten eemol stoawen en dise Welt. Jo. Soo, daut woa wie gaunz vesechtich doa loten. Oba daut eene Dinkj, waut ekj wull jlikjen, wie sent meist krakjt wada ut Tiet, oba daut eene Dinkj, waut ekj sea, sea jieren wull jlikjen, daut aulemol daut soo kjrieen es, du brukst nich jefesselt sennen, du kaust frie sennen. Jesus haft ons daut eemol jejäft, un daut es siene Krauft, daut wie daut kjennen. Oba väle Mol dan es daut soo, daut wie jleewen onse Sind too sea, ooda waut emma ons daut es, ooda ons Äwajleewen, waut emma ons daut es, daut jleew wie too sea. Wie wudden ons veleicht woll grulen, wan wie daut nich haben. Un ekj denkj, wie kjennen oppaussen met dee Dinja. Woo schwoa jleewen, daut es de 36. en Johanes 8, sajcht hee doa, wan de Sän junt frie moakt, sent jie werkjlich frie. Ekj jleich de Enjelsche, dee sajcht free indeed. Daut es kjeen Rum doafäa es waut. Ekj jleew, emma wan wie schwoa jebuaren sent, wie sent frie von Schmieten, von Drinkjen, von aulahaunt Pellen. Wie sent frie. Christus haft ons frie jemoakt. Bloos soo väl mol licht daut aun, wie haben nich Gloowen, daut hee ons werkjlich frie moakt. Jo, ekj denkj, krakjt waut ekj aul säd, eenjemol dan jlikj wie irjentwaut. Jo. Veleicht moakt ons daut miserabel, oba daut es soo tusich bie ons, daut wie nich opp ons selfst kjennen sennen, wuarom. Ekj weet daut fa mie es, ekj schminkjen deed, ekj kaun mie noch kloa besennen von mienen Grootpapa, dee schminkjt. Un mien Voda schminkjt un ekj schminkj un mie muak daut miserabel. Daut, ekj deed sea schminkjen un muak mie eefach een bät, ekj wia meist een bät krank, een bät too väl jeschminkjt un hast een bät Kopp, wiels de Mäakjes schauft nich soo, soo. Un ekj wia soo tusich aun daut, daut kunn mie nich sennen aun daut. Un oba ekj pries dän Harn, ekj kjant daut, du sajchst von de Mensch kaun frie woaren, ekj hab mie sea, sea jegrämt wäajen daut, wiels von dan daut ekj mie bekjieren deed un äwajeef mie dän Harn, dieed et 4 Joa, bat ekj kunn frie, bat ekj frie wia von daut. Daut aundre, doa wieren aundre Dinja waut ekj uk haud, dee faulen auf plötzlich, oba dee doonen nich aundasch. Soo waut saj wie to soone Dinja aus daut? Un daut es jo een Krakjt, wiels daut soo tusich bie ons, wie kjennen ons nich doarom sennen. Un dan mott wie doa ieescht mol äwakomen, wie motten daut. Mien Moot to aulem mott sennen, es niemols oppjäwen. Jo. Daut sajcht en Openboarunk, sajcht et, to aulem waut doa woat äwakomen. Un daut es fa mie bloos een Wajch von sajen, doa niemols oppjäwen. Un Spricha, jleew ekj, sajcht daut de jerajchta Maun, dee steit säwen Mol opp. Un waut meent daut? Well, säwen es daut volkomne Numma. Daut meent bloos niemols oppjäwen. Emma wada vestonen. Emma wada, jo. Un doa sent noch kjeen mea Dinja, waut ekj sest well, oba bloos noch fa junt, toom daut jie Husoabeit haben. Aposteljeschicht Kapitel 14, doa soo von 1 bat 18 es dise gaunze Jeschicht von woo dee wullen Paulus un Silas. Nu, bloos daut, see wieren emma soo jebungen aun Gott. Nu, opp eemol nu räden dise Mana doa soo voll Vetruen ut Gott sien Wuat. Nu jleewen see fuaz, nu wia Gott raufjekomen. Un ekj jleew, daut es noch Husoabeit, om daut to, met daut uk to priefen, hee hia bie ons es, wua un auf Gott, nä? Un daut es sea wichtich, daut wie daut vestonen. De Mensch von de Natua es dän jankat irjentwua, wua hee nauntkjikjen kaun. Onse jeistliche Welt es soo onsechtboa. Un wie haben daut soo, wie wellen daut aunfoten kjennen, un wie wellen daut seenen kjennen. Un daut es soo, waut daut aul väl mol jedonen woat, daut doa woat irjentwua aun een Mensch, un some von ons aundre Themas, wua wie woaren some Dinja derchgonen, doa well ekj daut noch oppheewen, daut doa sent, Menschen sent jeneigt om oppkjikjen no een Mensch. Soo, jo. Jo, soo, mucht Gott junt wada Krauft jäwen, Moot jäwen, om bloos Gott sien Wuat deepa derchtostudieren un doabennen sennen un von doabennen aules derchpriefen, aules waut eena hia rät, prieft daut derch met daut Wuat Gottes, jleew daut nich, wan wie daut sajen, ooda veleicht wan ons noch een bät schmock sent. Dee. Jo, jo. Jo, oba jo, mucht Gott junt doa sien rikjlich Krauft jäwen. Gott säajen.